Ævintýrin gerast jólin í sjónvarpi Símans Premium. Verið velkomin í jóladagatal. Hurðarskellir. Og skjóðu. Legð aftur augun þín skær. Uppáhalds jólamyndina þínar. Ástin mín dagur er fjær. Happy New Year! Svo við auðvitað verða haldin jól. Og ævintýramyndir fyrir alla fjölskylduna. Ég í undralandi. Ég heiti Dóra. Þú besti vinur minn í öllum heiminum. Ásælustu tónlistamenn þjóðarinnar fær okkur hugljúfa jólatóna. Ævintýra heim jólana að finna í sjónvarpi Símans Premium. Svona eiga jólin að vera.